Okay, mukbang garden buffet. Arigid, tilawan tabi ang pagkaon di sa sulod sang mukbang. Team Sayat. Boga kinaramo ala ang mga plato ho ah. Ito guys, tignan natin yung mga menu nila kung kasing sarpa siya ng tramway garden. Sarsang namit ah. Sarsa pa lang galutaw na ah. Namit gid ah. DJ Reno, Remix Maker. Pertegid ka damo sang ilamino ah. Damo gid ko pilian ah. Bawling tigid. Namit gid. Dugangan pa sang unlimited litson. Baw kanamit. Gatulo man akong laway ah. Basta Balaseños, Team Sayat. Ayun si Pag oh. Yung nakarid. Okay, saluwat gali. Happy birthday gid kay Ate Melpy. Thank you gid kag nabusog gid kami. Mukbang garden buffet.